Pamiarsa, sangkaning sasih panes ngawinang toya bersih ring Buleleng saya nedunang. Kajantenang akeh genah sampun kirangan toya bersih miwah makudang sumber mata air kakantenang taler sayan kering. Parindikan punika kabaosang olih Dirut PDAM Buleleng Made Lestariana. Manut dane, sangkaning sasih panes rauh mangkin ngawinang toya bersih ring Buleleng nedunang kantos 16%. Pikobet punika kajantenang mawasana ring layanan pelanggan air bersih ring Kabupaten Buleleng majeng langkungan 52.000 pelanggan. Pikobet punika kakantenang taler nibenin ring makudang spam sane tiosan. Utamannyane ring perkotaan, toya bersih sayan nedunang. Nambakin pialang majeng layanan air bersih ritatkala ngarepin pikobet punika, krama kaaptiang prasida antuk nampung toya sane tan anut ring jam beban puncak. Tiosan punika, PDAM Buleleng sampun ngamargiang distribusi air ka genah sane kering miwah genah sane krisis toya bersih. Dari sumber air yang kami kelola, sebanyak 56 titik sumber air yang berasal dari 16 mata air dan 40 titik sumur, itu ada penurunan debit air itu secara total itu adalah 16% penurunannya, bervariasi di masing-masing titik sumber air, dan penurunan debit ini tentunya akan mempengaruhi pelayanan kami kepada masyarakat pelanggan, khususnya di bidang kuantitas dan kontinuitas. Kuantitas dalam artian dari sisi pemenuhan kami menyangkut tentang tekanan air di pelanggan. Indik pikobet toya bersih sane nedunang nyabran warsa saha pinaka siklus tahunan. Ngarepin pikobet inucap paiketanipun sampun mastikayang nenten mawasana ring pamargin pelayanan air bersih majeng para konsumen. Komang Yuda, Bali.